Mientras tanto, Aruba Bank a tuma nota di e preocupacion di Fundacion Ban Uni Man pa Cria Nos Muchanan cu a informa comunidad cu no lo por yuda tur e muchanan cu nan desayuno mas diariamente. Mirando cu tin mas necesidad cu antes pa ricibi fondonan pa sigui aporta na muchanan di scol, Aruba Bank no a pensa dos biaha y a haci un donacion pa por sigui yuda cria muchanan pa e lunanan cu ta bin. Y durante un bishita na e sucursal na Camacuri, representante di Fundacion Ban Uni Man pa Cria Nos Muchanan, John Fun, a ricibi e donacion for di Aruba Bank di un suma total di 20,000 florin for di man di Sharon Frankel, cu ta Managing Director di Aruba Bank, pa asina sigui duna desayuno na e muchanan pa e siguiente lunanan. Mientras tanto, e banco lo sigui sondia posibilidadnan pa yuda e fundacion a plazo largo. Aruba Bank ta encurasha otro instancianan pa contribui na e fundacion Ban Uni Man pa cria nos muchanan y haci nan aporte via cuenta na Aruba Bank number 2516 2901 90.